Тыа сирэ талаан биһигэ ити курдук ааттаах Таатта уран тарбахтаах талааннаах дьонун быыстапкатын улуус хартыына галереятын үлэһиттэрэ тэрийэн ыыталлар. Манна нэһилиэктэртэн уус-уран оҥоһуктары көрдөрүүгэ туруораллар. Бу күннэргэ Дьүлэй нэһилиэгин олохтоохторун быыстапката турар. Бу курдук ырыа-тойук аргыстаах Дьүлэй олохтоохторо бүгүҥҥү быыстапкаҕа оҕолор уруһуйдарыттан саҕалаан илиилэригэр талааннаах дьоннорун биир дойдулаах норуот маастардарын оҥоһуктарын аҕалан дьон-сэргэ сэҥээриитигэр туруордулар. Норуот маастарбыт Эрнис Александрович Алексеев үлэлэрэ көрөргүт курдук уонна Мария Власьевна Петрова үлэлэрэ биллэн турар үрдүк сыанабылы ылаллар. Биллэн турар нэһилиэк сөҕөр, киһи сөҕөр үлэлэрин барыты манна аҕалар, батарар кыахпыт суох. Ол иһин былаана биһи кыра, кыратык барытыттан аҕала сатаатыбыт. Быыстапканы сэҥээрэ мустубут дьон бары хас биирдилэрин оҥорон чочуйан таһаарбыт талааннарыттан сөҕө-махтайа, биһирии көрдүлэр. Ол курдук киирээти кытта киһи хараҕар быраҕыллар Изабелла Павлова түүнэн сыһыран оҥорбут сүдү үлэлэрэ, Татьяна Васильева оҕолорго аналлаах таҥаһынан паннолара, Мөһүүрэ түмсүү үгүс оҥоһуктара, онтон да атын араас үчүгэй үлэлэри аҕалбыттар. Атын нэһилиэктэр курдук гынан баран бэйэлэрин суоллара-иистэрэ, тигиилэрэ эмиэ чахайаатын дии санаатым. Уонна кинилэргэ элбэх үгүс бу мас оҥоһуктар бааллар эбит диэн көрдүм. Холобура, урукку бабаарыналар, урукку дьон туохтар эгин киһи интириэһиргиир элбэх. Бу курдук Дьүлэй нэһилиэгэ ураты талааннаах дьонунан баайын өссө биирдэ бигэргэттэ. Ольга Тарабукина, Петр Докторов, Саха телевидениетэ, Таатта.